El sol se hundía en el horizonte del Mediterráneo como una herida abierta, tiñendo el cielo de Málaga con sangre naranja. Cuando la vi, mi corazón se detuvo en seco. La bandeja de copas tembló en mis manos hasta que una se estrelló contra el mármol del suelo. Y el mundo entero se redujo a esa risa que conocía mejor que mi propia voz. Clara. Mi Clara. La mujer que había enterrado en un ataúd de roble 2 años atrás bajo la lluvia torrencial de un cementerio en las afueras de la ciudad. Estaba allí. Viva. Respirando. Enredada en los brazos de otra. No podía ser real. Me quedé paralizada en la terraza del Hotel Marbella Luxe, rodeada de turistas adinerados que murmuraban en lenguas extranjeras, ajenos a mi agonía. El aroma salino del mar se mezclaba con el perfume de jazmín que siempre había sido suyo. Y por un instante, creí que era un espejismo provocado por las largas horas de turno bajo el sol andaluz. Pero no, sus ojos marrones. Esos pozos de miel donde me había ahogado tantas noches. Se clavaron en los de esa desconocida rubia. Y el beso que le robó fue tan profundo como el que me había robado a mí en nuestra boda civil. Escondida en una finca remota para evitar las miradas acusadoras de nuestras familias. Corrí. O al menos lo intenté. Mis piernas, entrenadas para zigzaguear entre mesas con bandejas pesadas, se negaron a obedecer. Me escabullí hacia la cocina, el corazón martilleándome contra las costillas como un tambor flamenco enloquecido. Lorena. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma. Me espetó María, la jefa de camareras. Una malagueña robusta con el carácter de un toro en la plaza de la Malagueta. No respondí. Me encerré en el baño de personal. Un cubículo estrecho con azulejos blancos que olía a desinfectante barato. Y vomité hasta que no quedó nada dentro de mí salvo el vacío que Clara había dejado al morir. 2 años. 2 años de duelo que me había comido viva. De noches en vela mirando el techo de mi pequeño apartamento en el barrio de Pedregalejo, donde el rumor de las olas era el único consuelo. Recordaba cada detalle de aquel accidente, el coche deslizándose en la carretera serpenteante hacia Ronda. La llamada de la Guardia Civil a medianoche. El féretro cerrado porque el impacto había sido demasiado brutal. Yo había firmado los papeles. Había organizado el entierro con el poco dinero que teníamos. Había enfrentado a mi madre, que siempre había odiado nuestra relación, susurrando que Dios castiga los pecados contra natura. Y ahora, esto era una alucinación. O peor, una traición tan vil que prefería fingir su muerte antes que enfrentarme a mí. Salí del baño con las manos temblorosas, el delantal arrugado, y volví al comedor principal. El resort bullía de vida, parejas heterosexuales brindando por aniversarios, familias británicas devorando paella. Y en el centro, ellas, Clara y esa mujer, ¿quién demonios era?, ocupaban la mesa más romántica, la que daba al jardín de bugambillas. Pedí a un compañero que cubriera mi sección y me acerqué, fingiendo tomar un pedido en la mesa contigua. Mi pulso era un galope desbocado. Clara lucía radiante, con un vestido rojo que acentuaba sus curvas suaves, el cabello negro cayendo en ondas perfectas sobre sus hombros. La rubia, de unos 30, con ojos azules como el cielo de agosto en la Costa del Sol. Le acariciaba la mano con una intimidad que me revolvió las entrañas. ¿Otra botella de Rioja? ¿Señoras?, pregunté. Mi voz un hilo ronco que apenas reconocí. Clara levantó la vista. Y por un segundo, el tiempo se fracturó. Sus ojos se ensancharon. Un destello de pánico cruzó su rostro. Pero se recompuso con esa rapidez felina que siempre había admirado.
Sí. Por favor. La misma. Respondió. Su acento malagueño intacto. Dulce como el mosto de las vendimias en la Axarquía. No me miró directamente. No dijo mi nombre. Se limitó a inclinar la cabeza hacia su acompañante, que sonrió con una calidez que me hizo odiarla al instante. Cariño. Esta es Elena. Mi pareja. Elena. El nombre se clavó en mí como una espina de olivo. Me alejé con la botella temblando en la mano, sirviendo el vino con salpicones que nadie notó en el bullicio. En la cocina. Rompí a llorar en silencio. Las lágrimas saladas mezclándose con el sudor del turno. ¿Cómo? ¿Por qué? Nuestro amor había sido un fuego lento, encendido en las calles empedradas de Málaga, entre tapas en el mercado de atarazanas y besos robados en la alcazaba al anochecer. Nos conocimos en una fiesta de la feria de agosto. Yo sirviendo gin tonics en un chiringuito de la playa de la Malagueta. Ella bailando sevillanas con una gracia que me dejó sin aliento. 3 años después. Nos juramos eternidad en un registro civil discreto, con solo 2 amigas como testigos. Porque nuestras familias, conservadoras, católicas hasta la médula, nos habrían repudiado. Pero Clara siempre había guardado secretos. Pequeños al principio, llamadas a medianoche que cortaba abruptamente. Ausencias inexplicables en su trabajo como diseñadora gráfica freelance. Es un cliente importante de Madrid, decía. Y yo, ingenua, le creía. Ahora, todo encajaba en un rompecabezas macabro. ¿Había huido? ¿Fingió su muerte para empezar de cero con esta Elena? La rabia me quemaba. Pero debajo latía el dolor. Un abismo que me susurraba que quizás yo no había sido suficiente. Que mi vida de camarera en un resort de lujo limpiando platos ajenos mientras soñaba con abrir mi propio bar lésbico en el centro no bastaba para retenerla. Esa noche, cuando el turno terminó a la 1 de la madrugada, me quedé rondando el jardín del hotel. El resort era un oasis de opulencia, piscinas iluminadas por antorchas, palmeras susurrando con la brisa del levante, y el eco distante de un guitarra flamenca en el bar. Esperé, oculta tras un seto de adelfas, hasta que las vi salir. Clara y Elena, de la mano, caminando hacia las cabañas privadas en la playa. Te amo tanto. Mi vida, murmuró Elena. Y Clara respondió con un beso que duró una eternidad. Me mordí el labio hasta sangrar. El sabor metálico recordándome que esto no era un sueño. No pude contenerme. Salí de las sombras como un espectro. Clara. Grité. Mi voz rompiendo la noche como un trueno. Se giró. Pálida como la luna llena sobre el estrecho. Elena frunció el ceño, protegiéndola instintivamente. ¿Quién eres tú? Exigió. Su acento con un deje catalán que delataba sus orígenes. Ignoré a la intrusa. Dime que no es verdad. Dime que no me abandonaste para esto. El silencio se estiró como una cuerda de guitarra a punto de romperse. Clara tragó saliva, sus ojos brillando con lágrimas que no caían. Lorena. Dios. No aquí. Por favor. Pero era tarde. Elena. Confundida. Soltó su mano y retrocedió un paso. Clara. ¿Qué está pasando? ¿La conoces? La pregunta flotó en el aire salino, cargada de veneno. Clara miró de una a otra, atrapada en su propia telaraña.
Y supe que el infierno apenas comenzaba. La mañana siguiente amaneció con un sol implacable que abrasaba las tejas rojas de Málaga. Como si el mismísimo dios del calor andaluz quisiera castigarme por mi imprudencia. Me arrastré al trabajo con ojeras que ni el maquillaje barato de Mercadona podía ocultar. El uniforme pegándose a mi piel como una segunda piel de culpa. El Hotel Marbella Luxe era un microcosmos de privilegios, huéspedes en yates anclados en el puerto de Cabo Pino. Desayunos con vistas al peñón de Gibraltar. Y yo, sirviendo croissants y café con leche a desconocidos mientras mi mundo se desmoronaba. María me lanzó una mirada ceñuda al verme entrar en la cocina. Ayer te vi hecha un desastre. Niña. Si no estás para esto. Vete a casa. Negué con la cabeza, forzando una sonrisa que sabía a hiel. Estoy bien. Jefa. Solo una mala noche. Pero no estaba bien. Cada mesa que atendía era una tortura, una pareja de ancianos recordándome nuestra vejez soñada juntas. Una familia ruidosa evocando los hijos que nunca tendríamos por elección propia. ¿Y Clara? ¿Dónde estaba? No la vi en el desayuno. Ni en la piscina donde las influencers posaban con bikinis caros. Me obsesioné, desviando la vista hacia las cabañas de la playa cada vez que llevaba toallas limpias. Al mediodía, cuando el calor hacía que el asfalto del camino al mar ondulara como un espejismo. La encontré. Sola, sentada en la arena fina de la playa privada del resort. Con las rodillas abrazadas y la mirada perdida en las olas que lamían la orilla. Me acerqué con sigilo. El corazón en la garganta. No puedes huir para siempre. Dije. Mi voz un susurro áspero por encima del rumor del mar. Se sobresaltó, girándose con los ojos enrojecidos. Lorena. Por favor. Vete. Esto es más complicado de lo que piensas. Su tono era suplicante. Pero había una frialdad nueva en él. Como el viento de la sierra que barre las calles de Málaga en invierno. Me senté a su lado, ignorando la arena que se colaba en mis zapatos. Complicado. ¿Esa es tu excusa por fingir tu muerte? ¿Por dejarme sola con deudas del funeral? ¿Con las condolencias falsas de gente que nos odiaba en secreto? ¿Por hacerme creer que eras un cadáver destrozado en una cuneta? Las lágrimas que había contenido anoche brotaron entonces, surcando sus mejillas como riachuelos en la seca axarquía. No fue así. No lo planeé. El accidente fue real. Pero yo sobreviví. Las palabras cayeron como piedras en un estanque quieto, ondulando mi realidad. ¿Sobrevivió? La Guardia Civil había sido clara: impacto frontal. Fuego. Restos irreconocibles. ¿Cómo? ¿Por qué no me buscaste? ¿Por qué no volviste a mí? Ella enterró el rostro en las manos, sollozando. Porque no podía. Tenía deudas. Lorena. Deudas enormes. Un cliente de Madrid me estafó. Me metí en un lío con prestamistas que no dudan en usar cuchillos. Amenazaron con matarme. Con ir a por ti. Fingí mi muerte con ayuda de un contacto. Un favor sucio que pagué caro. Cambié de identidad. Me mudé a Barcelona con Elena, que me salvó la vida en más de un sentido. Elena. El nombre era un puñal. ¿Y ella? ¿Cuánto tiempo? ¿Fue antes del accidente? Clara negó con vehemencia, agarrando mi mano con desesperación. No. Elena llegó después.
Me encontró en un bar de Gracia. Rota. Viviendo con un nombre falso. Me dio un hogar. Pero nunca la amé como a ti. Es comodidad. Seguridad. Pero verte ayer. Dios. Fue como si el mar me tragara de nuevo. Su confesión era un bálsamo envenenado, alivio por su supervivencia. Rabia por la traición. La abracé entonces. El salitre del mar mezclándose con nuestras lágrimas. Y por un momento. Fuimos las de antes. Las que caminaban de la mano por el paseo del parque. Ignorando las miradas torcidas de los vecinos devotos. Pero la ilusión duró poco. Elena apareció al borde de la playa. Con un pareo azul ondeando al viento. Su expresión una tormenta contenida. Clara. ¿Qué coño haces aquí con ella? La confrontación fue inevitable. Elena. Con su acento catalán afilado como un cuchillo jamonero. Exigió explicaciones. Me dijiste que tu pasado estaba muerto. Literalmente. Clara se puso en pie. Dividida entre nosotras como un olivo centenario partido por un rayo. Elena. Amor. No es lo que piensas. Lorena es. Era mi esposa. La palabra era me golpeó como una ola traicionera. Arrastrándome bajo la superficie. La discusión escaló rápido. Voces alzadas atrayendo miradas curiosas de los huéspedes en hamacas cercanas. Elena. Herida en su orgullo. Reveló más de lo que Clara quería, me salvaste de la calle. Clara. Te di todo. Y ahora esto. ¿Una camarera de resort que crees que es tu salvación? Sus palabras eran dagas. Destacando mi humilde vida contra la aparente estabilidad que Elena ofrecía. Yo. Defensiva. Contraataqué, al menos yo la amaba de verdad. No por piedad. Clara gritó para que parásemos. Pero el daño estaba hecho. Elena se marchó furiosa. Prometiendo no volver. Y Clara me miró con ojos suplicantes. Ayúdame a arreglarlo. Por favor. Pasamos la tarde en mi apartamento en Pedregalejo. Un rincón humilde con vistas al mar desde un balconcito atestado de macetas de albahaca. Le conté todo, cómo había vendido mi viejo Seat para pagar el funeral. Cómo mi madre me había echado de casa tras la tragedia. Culpándome por pervertir a su hija adoptiva. Clara. Acurrucada en el sofá raído que habíamos comprado juntas en un rastro de la Trinidad. Lloró conmigo. Fui cobarde. Pensé que era lo mejor para ti. Empezar de cero sin el peso de mis errores. Pero sus palabras no borraban el vacío. Esa noche. Mientras preparaba gazpacho fresco, el remedio de mi abuela para cualquier pena. Le pregunté lo que más dolía, ¿me amas todavía? ¿O soy solo un recuerdo romántico? Su respuesta fue un beso. Tierno y desesperado. Que despertó ecos de flamenco en mi pecho, pasión contenida. Ritmo ancestral. Siempre te amaré. Lorena. Elena fue un refugio. Pero tú eres mi hogar. Nos quedamos despiertas hasta el alba. Hablando de sueños rotos, el bar lésbico que queríamos abrir en el Soho malagueño. Las escapadas a las cuevas de Nerja donde nos prometimos fidelidad eterna. Pero el idilio era frágil. Al amanecer. Un mensaje de Elena en el móvil de Clara, si eliges a esa. No me busques más. Adiós. Clara dudó. Lo vi en sus ojos, el miedo a la inestabilidad. El pánico a volver a las sombras de Málaga donde los chismes corrían como el viento de la cala. Necesito tiempo.
No puedo tirarlo todo por la borda. Me dejó allí, con el gazpacho enfriándose en la mesa. Y el corazón hecho trizas una vez más. El turno de esa tarde en el resort fue un infierno borroso, serví platos con manos temblorosas. Ignorando las propinas generosas de un jeque árabe. María, perceptiva como siempre, me apartó en un descanso. Escúpelo. Lorena. Sé que no es solo el calor. Le conté una versión edulcorada, una ex reaparecida. Y ella, con su sabiduría de viuda flamenca, me abrazó. El amor en Andalucía es como el vino, a veces agrio, pero siempre embriagador. No lo sueltes si es real. Pero, era real. Esa noche, sola en la playa, lancé piedras al mar como ofrendas a Yemayá, la diosa africana que los pescadores de Pedregalejo invocan en secreto. El conflicto me carcomía, perdonarla significaba arriesgarlo todo. Traicionar mi orgullo andaluz forjado en la dureza de la Costa del Sol. ¿Y si no? ¿Qué? Vivir como un fantasma, sirviendo a los vivos mientras mi alma lloraba a una muerta que respiraba. Los días siguientes fueron un torbellino de emociones contenidas. Como la calma antes de una tormenta en el estrecho de Gibraltar. Clara desapareció del resort, dejando solo un mensaje vago: necesito aclarar las cosas con Elena. Dame espacio. El silencio era ensordecedor, amplificado por el bullicio del hotel, risas de niños en la piscina. El tintineo de copas en el bar de cócteles. El lamento lejano de un cantejondo en una fiesta privada. Yo trabajaba como una autómata, sonriendo a los turistas que pedían recomendaciones para ver el Picasso en el museo. Mientras mi mente recreaba escenas imposibles, Clara eligiendo a Elena. Las dos huyendo a Barcelona en un ave veloz. Dejando Málaga atrás como un mal sueño. La rabia creció como maleza en un patio descuidado. Empecé a seguir sus huellas digitales, un error de novata. Pero la desesperación nubla el juicio. Su viejo perfil en Instagram. Inactivo desde el accidente. No servía. Pero Elena tenía uno público, fotos de viajes por la Costa Brava. Catas de cava en Penedès. Y allí, en una story efímera, Clara sonriendo con una copa en la mano. Subtítulo: Noches de reflexión con mi amor. El puñetazo al estómago fue instantáneo. ¿Reflexión? ¿O despedida disfrazada? Llamé a mi mejor amiga, Sofía, una activista LGTB que regentaba una librería queer en el centro. Y le conté todo entre sollozos. Ven a verme. No puedes torturarte sola con esto. Es como esas telenovelas mexicanas que tanto odias. Pero peor porque es tu vida. Sofía me recibió en su piso sobre la librería. Un caos acogedor de libros de autoras como Almudena Grandes y banderas arcoíris colgadas en las paredes. Fumamos un cigarro en el balcón, mala costumbre que Clara odiaba. Mirando las luces de la catedral renacentista iluminada. Es una traidora. Sof. Fingió morir para escapar de deudas. Y ahora elige a una catalana pija en lugar de volver a mí. Sofía. Con su corte pixie teñido de morado y ojos que habían visto demasiadas marchas del orgullo. Negó con la cabeza. Oh, espera. Quizás Elena la manipula. Recuerda lo que contaste de las amenazas. Tal vez no sea elección, sino miedo. Sus palabras plantaron una semilla de duda, regada con vino tinto de la do Málaga. Pasamos la noche diseccionando el pasado, las ausencias de Clara, las llamadas misteriosas. Y un detalle que se me había escapado, una cicatriz fresca en su brazo derecho. Que atribuía al accidente.
pero que ahora parecía demasiado limpia. Demasiado reciente. Al día siguiente, impulsada por una determinación febril, conduje mi viejo scooter por la autovía hacia el interior. Málaga se desplegaba a mi alrededor como un tapiz vivo, naranjos en flor en las huertas del Guadalhorce. El aroma a azahar colándose por la ventana. Vendedores ambulantes ofreciendo miel de la serranía. Llegué a Ronda al mediodía. El pueblo encaramado en su tajo dramático, donde el viento aúlla como un lamento gitano. El lugar del accidente estaba marcado por una cruz improvisada de flores secas, olvidadas por el tiempo. Me bajé y caminé por el arcén. El estómago revuelto. Pregunté a un pastor local. Un viejo con sombrero cordobés y rebaño de cabras merodeando. ¿Recuerda el choque de hace 2 años? Una mujer. Clara Ruiz. El hombre escupió al suelo. Su rostro surcado como el Tajo mismo. Sí. Lo recuerdo. Coche envuelto en llamas. Pero oí rumores. La guardia dijo que solo encontraron restos de un cuerpo. Y el marido, o lo que fuera, identificó por joyas. Raro. En estos pagos, la gente desaparece para renacer. Sus palabras confirmaron mis sospechas, no había autopsia concluyente. Solo mi identificación apresurada por un anillo de compromiso y un colgante de la Virgen de la Esperanza. Herencia de su madre. Volví a Málaga con el alma en ebullición. Deteniéndome en un bar de carretera para un café, solo que sabía a bilis. Llamé a Clara. Pero el teléfono sonaba en vacío. Basta. Me dije. Hora de confrontar la verdad. Cueste lo que cueste. El clímax llegó una semana después. En la noche de San Juan. Cuando Málaga se enciende con hogueras en la playa y el mar se llena de deseos lanzados en forma de antorchas flotantes. El resort organizaba una fiesta privada, fuegos artificiales sobre el Mediterráneo. Sardinas asadas en la arena. Y música de DJ que mezclaba flamenco con electrónica. Yo estaba asignada al servicio de bebidas. Vestida con un traje de camarera estilizado por la ocasión, falda negra hasta la rodilla. Blusa blanca con volantes andaluces. El aire olía a humo y sal. Y la multitud era un mosaico de cuerpos danzantes bajo la luna gibosa. La vi entonces, emergiendo de la oscuridad como una visión de las 1001 noches. Clara, con un vestido blanco vaporoso que ondeaba como las velas de un barco pesquero. El cabello suelto y una expresión de determinación que me heló la sangre. Pero no venía sola. Elena la flanqueaba. Tomada de la mano. Su rubio cabello brillando bajo las luces de colores. Mi bandeja se inclinó, derramando ron en la arena. Y un huésped gruñó molesto. Me recompuse y me acerqué. El pulso un tambor de guerra. Clara. Elena. ¡Qué sorpresa tan oportuna! Mi voz era acero forjado en la fragua de la rabia. Clara palideció, soltando la mano de su acompañante. Lorena. No esperaba. Elena. En cambio, se plantó firme. Sus ojos azules echando chispas. Ella eligió. ¿Entiendes? Volvimos a Barcelona. Hablamos. Y Clara decidió quedarse conmigo. Lo siento por ti. Pero el pasado es pasado. Cada palabra era un latigazo, avivando el fuego de la hoguera más cercana. La multitud nos rodeaba sin notarlo, absorta en sus bailes. Pero para mí, el mundo se redujo a ese triángulo de dolor. ¿Elegiste? Repetí, mirando a Clara con ojos que suplicaban mentiras.
Ella bajó la vista. Murmurando, lo intenté. Lo intenté volver. Pero Elena me ofreció estabilidad. Un futuro sin deudas. Sin miedos. Tú mereces más que esto. Más que esto. ¿Qué servir en un resort mientras ella jugaba a las casitas en Cataluña? La furia estalló. Cobarde. Fingiste morir para no enfrentar tus mierdas. Y ahora me descartas como una tapa de esterilla en la feria. ¿Sabes lo que pasé? Las noches gritando tu nombre al mar. Rogando que no fuera verdad. Mi voz se quebró, atrayendo miradas curiosas. Elena intentó intervenir. Pero la empujé no con violencia. Solo lo suficiente para que retrocediera. Aléjate. Esto es entre nosotras. Clara. Al fin. Reaccionó. Me arrastró hacia la oscuridad de la playa. Lejos de las llamas y la música. Para. Lorena. Vas a hacer una escena. Nos detuvimos junto a las olas. El agua lamiendo nuestros pies descalzos. Una escena. Repetí amargamente. ¿Como la de tu muerte? ¿O la de tu nueva vida con ella? Lágrimas corrían por su rostro, mezclándose con la arena. Te amo. Pero no puedo arrastrarte a mi caos. Elena pagó mis deudas. Me dio un trabajo en su agencia de diseño. Contigo. Sería volver a la nada. La revelación fue un rayo, no era solo miedo. Era cálculo. Había sopesado opciones. Y yo perdí. El dolor se transformó en algo más profundo. Una comprensión amarga de nuestra humanidad frágil. Entonces vete. Dije. Mi voz un susurro roto. Pero sabe esto, en Andalucía. El amor no se negocia como un contrato. Se vive o se muere con él. Ella sollozó, intentando abrazarme. Pero me aparté. Elena apareció entonces, extendiendo la mano. Clara la tomó, dudando solo un segundo. Y se alejó hacia la luz de la fiesta, dejando su sombra en la arena. Me quedé allí, bajo la luna, lanzando una antorcha al mar como ofrenda a los dioses olvidados. El clímax no era la confrontación, sino la quietud que siguió, la aceptación de que el amor, como las hogueras de San Juan, arde brillante pero se apaga en cenizas. Las semanas posteriores a la noche de San Juan fueron un purgatorio lento. Un desgarro que Málaga parecía conspirar para agravar. El verano avanzaba implacable, con el calor pegajoso que hacía que las calles del centro se vaciaran al mediodía, solo para rebosar de vida al caer la tarde en las terrazas de la Plaza de la Constitución. Yo seguía en el resort. Porque, ¿a dónde ir? Mi apartamento en Pedregalejo era un recordatorio vivo, fotos nuestras en la nevera. Su aroma persistente en las sábanas que no lavaba. Sofía me arrastraba a las reuniones del colectivo LGTB, donde mujeres como nosotras compartían historias de rupturas y renacimientos. Pero mis palabras se atascaban en la garganta, ahogadas en un mar de lo siento y abrazos solidarios. Un día, mientras servía sangría en una boda judía irónico. Uniones santas en un lugar donde la mía había sido un secreto. Recibí una llamada de un número desconocido. Era la madre de Clara. Doña Isabel. Esa mujer de rostro pétreo y rosario eterno que me había tratado como a una lepra ambulante. Lorena. Hija. Necesito verte. Es sobre Clara. Su voz, quebrada por años de viudez y devoción ciega,
No admitía réplica. Quedamos en su casa en el barrio de El Perchel. Un piso alto con vistas al puerto. Lleno de imágenes de santos y el olor a potaje de garbanzos que hervía en la cocina. Me recibió con una taza de té de hierbas. Sus manos temblorosas delatando el peso de secretos. Siéntate. Niña. Sé lo que pasó. Clara me lo contó todo antes de irse. ¿Irse? El pánico me atenazó. ¿A dónde? ¿Con Elena? Doña Isabel negó. Sus ojos, idénticos a los de su hija, llenos de un dolor que reconocí como propio. No. Elena la dejó. Cuando supo la verdad que el accidente fue una farsa. Que Clara aún te llevaba en el corazón. La echó de su vida como a un trapo sucio. Mi hija volvió a Málaga hace días. Pero no se atreve a verte. Dice que te ha hecho demasiado daño. La revelación fue un torbellino, la traición invertida. El orgullo catalán de Elena incapaz de perdonar la mentira. Doña Isabel continuó. Su voz un hilo de confesión catártica. Yo la obligué. ¿Sabes? Cuando Clara me contó las deudas. Los prestamistas acechando como lobos en la noche. Le dije que huyera. Que fingiera todo para protegerte a ti. La pecadora que tanto amaba. Fui yo quien pagó al contacto para los papeles falsos. Quien le dio el dinero para empezar de nuevo. Pero el odio que le tenía a vuestro amor. Me carcomió. Ahora. Arrepentida. Te pido perdón. Lágrimas surcaban su rostro arrugado. Y por primera vez. La vi no como enemiga. Sino como madre rota por el peso de la tradición andaluza, familia por encima de todo. Incluso del corazón. Salí de allí con el alma ligera. Un mapa improvisado en la mano, Clara se escondía en una pensión barata en los Baños del Carmen. El viejo barrio de pescadores donde el mar besa las rocas con furia. Conduje al atardecer. El sol pintando el cielo de púrpuras y dorados. Como un lienzo de Velázquez. La encontré en la playa. Sentada en un banco de madera desgastado. Con una manta sobre los hombros y la mirada fija en el horizonte. Estaba demacrada, ojeras profundas. El cabello enredado por el viento. Pero sus ojos brillaban con esa vulnerabilidad que siempre me había desarmado. Lorena. Murmuró al verme. Poniéndose en pie como si temiera un espejismo. No dije nada al principio. Solo la abracé. Fuerte. Como si el mar pudiera llevarnos en cualquier ola. Tu madre lo contó todo. Susurré contra su cabello. El miedo. La culpa. El amor que nunca murió. Ella sollozó en mi hombro. Confesando el resto, las noches en Barcelona atormentada por sueños míos. Las llamadas anónimas a mi número que cortaba por pánico. El momento en que Elena descubrió la verdad al encontrar un viejo diario con mi nombre garabateado en cada página. La perdí todo. Y lo merezco. Pero tú. ¿Puedes perdonarme? El perdón no fue instantáneo. Hablamos horas allí. Bajo las estrellas que salpican el cielo malagueño como joyas de una corona gitana. Le conté mi rabia. Mi soledad. El abismo que su ausencia había cavado en mí. Me convertí en una sombra. Clara. Sirviendo a otros mientras mi vida se pudría. Ella asintió. Las lágrimas secándose con la brisa. Yo también. Elena era un escudo. No un amor. Contigo. Es real, el dolor. La pasión. La lucha. Decidimos entonces.
En ese banco testigo de tantos romances fugaces. Que reconstruiríamos. Paso a paso. Sin secretos. Ella buscaría ayuda para las deudas residuales, un programa de la Junta para Mujeres Emprendedoras. Y yo. Al fin. Dejaría el resort para invertir en nuestro sueño, el bar en el Soho. Un refugio para almas como las nuestras. Con tapas veganas y noches de poesía lésbica. No fue fácil. Hubo discusiones feroces, yo exigiendo transparencia absoluta. Ella luchando contra demonios internos de culpa. Visitamos a doña Isabel juntas. Una reconciliación tensa pero sanadora. Regada con lágrimas y un plato de migas que compartimos en silencio. Málaga nos arropó en su abrazo caótico, procesiones de la Semana Santa temprana. Donde caminamos de la mano entre nazarenos encapuchados. Desafiando miradas, tardes en la playa de Pedregalejo. Comiendo espetos de sardinas y planeando menús, y noches de flamenco en la Peña Juan Breva. Donde el cante nos unía en catarsis emocional. El final no fue un cuento de hadas. Sino humanamente imperfecto. Un año después. El bar Azahar Queer abrió sus puertas en una calle empedrada del Soho. Con bugambillas trepando las paredes y un mural de dos mujeres abrazadas bajo la luna de Málaga. Clara y yo. Con anillos nuevos, esta vez de plata de la platería de Córdoba. Cortamos la cinta con Sofía y doña Isabel presenciando. Un milagro de aceptación. No todo cicatrizó, las pesadillas de Clara sobre prestamistas. Mis inseguridades sobre la confianza. Pero en el amor. Como en la tierra andaluza. Las raíces profundas sobreviven tormentas. Hoy. Sirvo yo en nuestro bar. No a extraños. Sino a almas errantes. Clara diseña los carteles. Su talento floreciendo libre. Y cuando el sol se pone sobre el Mediterráneo. Nos sentamos en la terraza. Manos entrelazadas. Sabiendo que el verdadero drama no fue la traición. Sino la resiliencia que nos trajo de vuelta. En Málaga. Donde el mar besa la tierra con furia eterna. Nuestro amor es eso, un beso que no se rinde.